Saludos amigos, el día de hoy voy a estar haciéndole un video comparación de Stridor de Moto Origin versus el Stridor de Moto Classic. Así que quédense aquí conmigo para que veamos este unboxing a review. Hola de nuevo amigos, como les venía comentando, vamos a hacerle la comparación de Stridor de Masters of the Universe Classic, que lo tenemos acá enfrente. Como pueden ver, es impresionante este Stridor en la caja, en la presentación que viene. Bueno, a mí nunca me gustó mucho esta presentación de Classic, pero tampoco es fea. Vamos a darle vuelta a la caja. Acá podemos ver los diferentes caracteres que salieron cuando salió el Stridor. Fangor, que es uno de mis favoritos, de los más buscados. Algún día tendré esa figura, al igual que Rocktrap. Está la fémina de Stratos, Hawkeye, y bueno, diferentes ilustraciones que le colocaron acá a la caja. Acá podemos ver el nombre, Stridor Heroic Armor Warhorse, y como supuestamente debería ser la figura. Ahora vamos a presentarle el Origin. Aquí tenemos el Stridor de Moto Origin. De por sí, ya yo le doy un punto a favor a lo que viene siendo el Stridor de Moto Origin, simplemente por el arte de la caja. Es algo muy apegado a lo vintage. Solamente miren lo impresionante que es el diseño de la caja. Miren Fisto peleando al lado de He-Man, donde podemos ver a Skeletor con el rotor. Aquí arriba vemos a Songman, que es una figura que viene en la próxima wave, que como yo le he dicho, a mí no me gusta mucho, pero bueno, tendremos que tenerla para completar la colección. Y atrás seguimos con el arte, donde se puede ver un arte muy bonito con el castillo Grayskull, He-Man manejando Stridor, Sorceress en modo halcón, y la wave, que esta fue la wave número 8 que ya salió, donde está Sorceress, Buzz of Stratos y Jigsaw. El He-Man Flying Fist, que se está viendo ahorita acá en los Walmart de los Estados Unidos. Y el Skeletor Terror Claw, que ese sí no lo hemos visto, lo estamos esperando en este momento. Lo que me gusta de este Stridor, que viene con un pequeño playset, como pueden ver acá, que viene cuando tú armas el castillo Grayskull, llega a ser parte del castillo Grayskull, como podemos ver acá en la ilustración. Eso me gusta mucho. Viene también con un soporte donde tú le puedes dar la pose o la postura que tú más desees de Stridor. Viene con los dos cascos, al igual que el Classic. Viene con el casco estilo vintage, y viene con este casco que me gusta mucho, que es un casco así más estilo como armadura japonesa, muy bonito. Por acá podemos ver el dragón del Skeletor. Se me fue el nombre. El otro Skeletor, que es parecido al Terror Claw. Así que muy lindo. O sea, aquí yo sí le doy, por lo menos este primer punto se lo doy lo que es empaque al Stridor de Moto Origin. Amigos, ya tenemos aquí estos dos hermosos caballos. Como pueden ver, es impresionante el tamaño en comparación del Classic versus el Origin. Por supuesto, tenía que montar a su fiel compañero, que es Fisto. Aquí podemos ver al Fisto Classic con Stridor Classic, y por supuesto al Stridor Origin con su respectivo Fisto de Origin. Por lo visto, o sea, los dos son muy buenos vehículos. Los dos son casi perfectos para los coleccionistas motos. Es una belleza lo que hizo tanto Classic con este Stridor. O sea, como todos ustedes saben, es un Stridor que vino con sus puntos de articulación, donde tú les puedes darle movimiento tanto a las patas como a las pezuñas. Tú le puedes dar la pose que tú quieras también. El cuello también del Classic se mueve.
igual que sus armas. También se le puede sacar el casco a ambos. Trae también, ambos vienen con la otra versión del casco. Vamos a colocársela, que así se ve muy bonita la figura. Miren la diferencia. El Classic es un plástico muy bueno. Este estridor está perfectamente confeccionado. Miren todos los detalles. Se le pueden ver ahí tanto en la parte del cuerpo como en la parte de las patas. La cola también es movible, al igual que el cañón de atrás. Trae unos muy buenos detalles. A mí lo que no me gusta del Origin es que él no trae la silla. Debe ser porque es más difícil tratar de montar a las figuras Classic que a las Origin. Por acá podemos ver el Origin. También viene con muy buenos detalles, muy apegado a lo que es el Vintage. Viene con su sticker o calcomanías, no sé cómo le dirán cada quien en los diferentes países. Me gusta mucho el detalle del pintado, del plateado metalizado en algunas partes de las patas para distinguir. Me gustan mucho los stickers de estilo Vintage. Algo que me gustó mucho del Origin es que le colocaron estas riendas muy lindas. Si le sacamos el casco, nos damos cuenta que la boca la boca se mueve, la destrido. Me gusta muchísimo. También el cuello se mueve, tiene 2 puntos de articulación en el cuello. Tú puedes mover tanto la cabeza como el cuello. Lo que me gusta es que no tiene tantas articulaciones como el Classic. El Classic tiene, creo que son 5 articulaciones, que a veces se ve un poco raro, si se pueden ver porque se ven estos espacios así abiertos. En cambio este se ve muchísimo mejor. Ambos son una belleza, pero no sé por qué me inclino más hacia el Origin. El Origin me gusta muchísimo. Y podemos ver lo que ya habíamos comentado, esta base adicional que trae el Origin. Me parece buenísima para que tanto se pueda colocar en el Castillo Grayskull para darle esa pose como si Stridor estuviera levantado en las patas. Bueno amigos, esto fue lo que fue una pequeña comparación. Son 2 increíbles vehículos o 2 increíbles figuras, como ustedes lo quieren llamar, tanto el Classic como el Origin. Ambos me gustan más, pero siento que mi corazón se queda en este momento en el Origin, porque está más apegado, como lo había dicho ya, a los Vintage. Vamos a darle un pequeño vistazo ahora solamente al ganador de mi parte. Y espero que le den like, se suscriban, comenten y me digan si les ha gustado el video. Ok amigos, saludos, nos vemos.